Amin. Kasalilia kumalkan maketar kalangan kiyang kauno melel ansyo mauksit. Imen purengatre katete misong koros coach kat kiyong ktayer. Paita maula peweti amimiya reta. Apta panale tiche mepkat ren Jesus. Ksachupan aletin ni title. Ksachupan aletin ang piliin lamalam. Apsang niya tapan kamelele. Sabulman ko tiyaroso. Me peini merong kila po ikilimpakan ko tong kumyongay. En kakuya sawas patra kakel patra. Nan silakan mawat pagtang kakweweki. Me songkoros lel mawar sautuk. Ako yang kita. Ekaikin ko siya me. Niyan siya me Christ pulan lobo automatic korosan kirmaw sautuk. Apang ko siya so. Iban kaprayang meso. Apuray kantre makamelele. Iray kantre mamaitong. Pwede mata-matawa na ramas mata-matawa magtry koros puya Syrian coach. Ay pang ko siya meso. Kaya koros puya kabag-bagin coach, apkay tikin koros puya Syrian coach. Pwede buksaro katete ng rangamawin son, iralaw teo rejujugay sa kriyaw. Amasa ni Meriso, kay kasamoyo ro posyonlar. Apkat kiyong ralpungan wiyala sa walman coach. Ersong koros, imen purang to open wasagis pagtsangka kailangan pukan Exodus. Iralaw tilisak silu. Irajigidrik isek isu kote kom nagtarapay aptami kasambal kawasaw. Iba naralapi niya siya me Moses ko siyayang. Niya siya me uya kapakapo pagkirang coach. Show me your glory. Tekasalayong niya umulingan. Akot masani memiyat sakayo mimilumay. Uipan kasalayang uk. Eilingan koros. Heran niya siya may pan coach mom pagan kilang mepkat koros. Iban puluk nan peten paibo. Uipan parekila payat masaman. O niya siya may pan tauliyo kaya yan siya makapang kilang lingan koros. Pwede naman saikin tre aramasaman kilang masiyat sa apmamaur. Tami kasambal ko wasat, tsakayo, may mimiluma, may masani, tsakayo mimiluma yung Jesus. O peten paipo, may tsakakilang, may weweki, lipa-lipo ni pangapangan Christ Jesus. Sang niya tapan kamelele, yung wasaw may masani pan kasalayanguk, eilingan koros. Ersakak kilang ang subukat. May penchises masani may mahal. May lalomaw. Emaw pelian na malam. Emaw kachapuko. Ap katepa likiyala. Pahimak sa pansap kita. Iraikan makin mayang kawewe masanan coach. Takusyon natan coach. Iraikan mamiminan pelian na malam. Talapalapin pelian na malam. Ap memaurkik maurang kailok. Nanti yang paral mata-mata me. Tenak kusyon na to yet me masani. Ap kusyon na to e pasanta nan orala priyaw. Magchay kakilanan puksaraw e masani kayo chalen pa kong kauno atay coach. Harimachapang kilang takot limpak sudakin pairin. Limpak sudakin matang lingar-ngarta. Limpak sudakin akatat. Limpak sudakin mew. Hari kasambalong kita pweki magtapan kamele Christ Jesus makot masani ipan puluk pon sakayo. O niya sumipan kasalayanguk. Eilingan koros ipan kitiyanguk nan peten paipo. Magtakamele sabul may yeroso.
o lip koros me sapul man ki pueki kama pata. Traban trepta kilang linganan kuot po na tamaw. Rekalangan kiyang kauno melel ansyo mauk sijimen tapiata watung tawasakis. May napanagis rey watawatet. Haptami kasampal ki ipan pukatay rekay puenkak. Trangkak kilang kasampal pen. Wasaksit nan suon walu. Rajujuk eu kuoti. Traban trepta. Rajujuk riyaw. Emasani anime siangye ap sapala nan trempa sarawyo. Chon pokono koros ap pokontong re. Iyar keti o tapiata patako Israel. Shon kawewen koseneto kay o parsi kay ap karetong I liyemen metirektar nane kamal. Israel arekiti liyo moral koros. Rea patuanon Jesus. Maing sumbatak. Limenet direktar nane kamal. Rinanatay kosenet. Moses kita eu kosenet mesongan limenet en kostio kamkamala. Akomi. Yatuan kubromi. Irailin tamet. Paren lidibi. Paren kak. Ketebaki. Jesus kajenitiakiti. O intinsingin an puel. Sentin peko te sabol merakelang. Ani Arail kaskasinan wasao pepetat. Jesus ap ketta o masani yung Arail. Erimemen remail mesodet tipe. Yeyi men tapayata kate limanet. E apureng katinitiagidi o intinting nan puelo. Rai koros niarong atamet reap kukubasang watamen tepsang memako. Sisa serikatrin kalapukala oliote mem patpato mowe. Sisa serikata eap kay na maran liyo ya Israel. Sote men luweti wen katpayuk liyo apatoano sote emen maing. Sisa serimasani eri isirapilpan katay kukata. Koway o sang mat kola kater pureng uyata. Kasambal pueki Israel ko tene son kawewe ko sineto o parsi mewewe ki eu krup eu peinen pelien lamalam mewato limenet tene niara tirata mewiyat ben kamal koto pulikiti mon Jesus. Trabanta me Israel son kawewe ko sinet ko o parsikaw nan triyong kapayata songo-songan kapayata ko sineto. Apsote me meurki kalangano songan wato ko sineto mon kalangano. Mon Jesus maintingita ko sineto. Paren katipaki katiparen Jesus limenet. Me kawalar ko sineto, me Moses kiyong Rail, magatitiki, haramasemen taliyamen matirekta ng songan, triaktuar saban kostiyo kamakamala. Ni Rail kaskasinan mo karkalapak rean Jesus, yakubure, tame paan masani, resongasongan rabaki tay rekan, paren kakatibaki Jesus o kamela. Ni ansyo me Jesus sintsingin an puelo ki sabol me te sendin pe. Israel kaskasinan o kalkalapak. Rean me intingyata ko seneto. Yakuburo mo yung songan mautuwa chamet. Ko senet me Moses sintingyata. Mautan aramas menet pan kamakamala. Kitsaka kilang kalangan ng kuot. Me masa ni yung Israel na kumalkate. Meweweki. Kumalkate memen mese. Mesoda tipe. Aimen tabiata kate limanet.
Wasaksit katete yung child. Mayray koros pulikitin na ral saka ikaw. O trepta wataman kukulasang mo. O trepta ren ral komema. Mawawaki ral matang kilang atapi na ral maur. Mayray koros tipan. Hap sungasongan kilang metriyo. Suutar. Masudawag sang child. Leplautin kitay sa ulang imagtay kakilang ko siya maurin te suutarin riyata sa ulang tayo. Me Jesus masan yung rail memen mesuda tibaan kata. Israel child makakko siya mesuda tiba aptuwete imagtay kalap kasampal kitayag suutar en riyata sa ulang mo. Mapedi masani kisang masa tautan nan masaman. Hakap kak katirobki pagan kisang sintibar meminan poran masan riyam sa ulango. Ikasampal ke pweki iray soon kawewe ko sinet kaw. Iray momorais masanan kuut. Iray kapsit sikiti ko sinet isa ko buya kita ko sinet po na pagisama. O songasongan itawan ko sinet to. Nisongan buya petroto. Wiyata ko sinetin ranin sabat. O ko sinati mesote men pang wiya mekot. Ha Jesus katete yung rail. Merani sapat e kabigta po eki ong kichay kaitekin kichay long rano. E kasambalong kichay po niyan so me Israel nagpasang Jesus ap kalabag. Aya Israel ko makatkat payuk. Wasat katete mesotra man luwadi. Mawawag kichay koros tipan aptakin peraniki. Kosiya kilang suutar naman. Akalapak mi pan kito kasat. Mi suutarin patang kemasanan kot. Mi suutarin katete kupuran kot. May yang miminan peren kawan bata. Yawasan mapuksaraw masani. Magsasuka ki yang pelian lamalam. O kola pil katete masinan kot na neupilian lamalam. Kjanane pasandanan masinan kot. Yawasan mapuksaraw katete. Magsaka kuya papa kot ap kolokol maurang kailok. Yawasan mapuksaraw katete. Magkasambalong kita. Niyansyo nanson. Riyay keo. Rajik riyay keo kodi. Iman po katawa sa akis niyansyo me. Jesus parong Peter o yang ako niyansyo me. Rawiyala light. Marin Jesus e pula ro yasata. Niyansyo me ray seto ni roro Israel konatan mensang yaronak. Israel ko kular. Peter y Jesus eu. Ibanta kapakabar kula. Ani yansyo me Peter pragagto son. Kambak. Mawuyak olaman me Jesus pakpaga. Peter rapita kren. Jesus. Yakubura mo yung ulmanit. Jesus masani iso ama. Ngay mawuyuya. May menan mamauro ngay proto ba mamauro. Iso masani me pan mamauro i proto. Apo masani meter katiropki metri apo i mawuyuya. Hapna na mamaurin sa ulang i malaplaut katakan katiropki. Kosiya. Suutarin metrikan. Apong kita kasampalong kita. Kitan kakilang meleling kot minute. Me Jesus masani imal, menyal magtsaka kay dia. Me wiyuya wan paron. Sa sir masanan kot ap kolokol kailok. Menyal magtsamatawa magtsay tawan. Nintuan Jesus masani imal.
Indayong iya yawasan me buksaro katete me Jesus. Kailong kinraipta. May titawen ko. Pasudre pakeo ekasale yung rail. Me Peter Pan kamamki. E mangir me Peter Pan kamamki. Yesu masani kumal kasarela Peter. Mal kisang Peter sulaban yang katay kurubet. E mangir me Sudas pan pangala. Yesu masani yung rail ko kumal pakiala Sudas. Pagkinuwang katay. Menya wasam nan puksaraw me katkatete. Major jakak papako tape maur ke kailok. Kambagabay. Mepkat karo sa suwit yung gja. Pwekinan kalesya. Wana wisu. Hemasani me. Kjalter pichi pe ing kjail. Pasyoja makak pichi kot pitama kapatokadi. Ima kapantulong. Tama kumuya patok ran pakat. Pasong koros makapatokadi. Ipawatong siya. When kak sa wasay kita. Pwede nan leplaut kecakatan kita sa ulang sa suwat sang aramaskan. May paraparan ke kang rail mengekan magcakin momen kang tipan. So bakit bukita. At sa sola kang sakaw makaretak sa matemato magcapunger. Kan bakabae sabong. Kejanane itawan Jesus. Wasami men pureng watong kecapuan kak sa wasayakin kita. Tamak sa liyaw kipene. Nan Luke 1. Rajik riyasa kisu kuoti. Emasani eripanin tayang kumal koros. Merong yam. Kumal pakong amali mencijikan. Kumal wiyang maong makin kailong kin kumail. Kumal kubra mawi makin keriyay kumail la. Kumal kabagab kin makin wiya suwatong kumail. Mamemen po rapali likain sapem apil maitong apali. Ama emen kisang sagit maitong an pilale set. Kuburmak. Kaya giniwasaw. Yet wasan. Ralaut po na uradudik silisak isu kola. Emasa ni kumalter kateik metrikan. Pagkumalter pakateik tarengkut. Kumalter karyala metrikan. Pagkumalter ale karya pamal rengkut. Kumail mako metrikan. Pagkuchen kachin mako kumail. Kumail kiway. Pagkumail yan ale tibuk pesang rengkut. Kumail wiyak kisagisapan. Yang pan kacin kasapatong kumail ni weyu meitar melautsang mesiksang kawalap pomesong otre me kumail pan song kemetrikan i me kot pambil kadin song ken kumail tawid mas pasat kejater Kejater kateik, pagjater pakateik ta. Kejater karyala metrikan, pagjater ale karya bata rengkut. Song koros magjawiyayong metriyo, yai mekut pasongkin kecapakinan, wasa temasani nan retrik. Silisak walu, emasani pemensong otre mekmal pasongkin metrikan, Ime kot pambil katin songken kumail. Songan me sesong perangta. Te songan momen me sesong perangta. Mekom uya sesonggi. Mekom susu kakilang kita. Kesempal pen memaur yang kauno. Yaten men sesongan mekom uya sesonggi. Pweki ya kempoka yung kita. Kempoka bai. Pweki mata-mata we naramas. Kun ko siya menyaso may miyernan pugo ay makalagaltar. Kan baka ba iso pa kayo. Kagak mimenan pugon wan paron de sumbatak te sungko watelian alam. Hap masudok rai so maur. Kumban entap nanel. Sutri iu songan wiyepe.
Mekcha kilang. Pweki nan mawr chutu wuksang wasa mekcha eupene nan son walu. Memawr ki atal wiyepe kusinat kan. Ap sorte pekyong. Te songan memorize masanan kot. Ap sorte memawr ki. Hari isme kata piti. Kata piti kot. Penan wasat mi wat gang child. Ksatir kateik metrikan. Pagsatir ale kateik pacarang kot. Ksatir pilsongan kosain karyala metrikan. Pagsatir ale karya pacarang kot. Pumen songote. Wewe kisongote magtawiyayong metrikan. Yai me kot pan wiyayong kita. Magta kai lung ku metrikan. Yai saban tuwang. Jesus masani. Niyaso me Paul kukulan Damascus. Masani Saul dama kamakamaya. Metre sansal. Sutu pakiu Saul esa makamagama Jesus. Apnan wasat katede me sote libil tama kawiyayong metre yo. Yai me saban tuwang. Her Jesus masani me ime Paul biya kama. Paul ko siya is kamumain. Jesus ap masani ngay Jesus. Her utano is magsawiya yung ta magsawiya. Sa kasimpal kiya sawiya pekan ayay kuburan kotmet. Her kalangan ng kauno. Pagkinan wasat, ikamay lemba sa wasiksa. Siyota libil tamang sawiya imen katete matapuko. Siyota ka kamor kutala. At sawiya mau. Siyota ka kamor kutala. Pagkin matawiya mau ka kamor kutala. Siyota karapen Jesus. And mayroong la. Nilobo. Pwede kot mangi matrail mo sutubuk sang lian kamal me ose ya kot masani yang ose ya nalepot kecai larama si momomokan hapni ansu mutebang kulla budia kabala maitung krai sa trail mo ye ansu mutebang klang ta wugita gla chapta wiyawi pwede manamanan ngeno pan chapta wakata la child mo. Amakom uyuya meswot akom kin katan ki bayi moman kajay la ramas met. Makalap na maurinti bay bantawi. Kung syuto kamele le paulan Jesus. May masani ito wasa magkakakilang iya. Manamanan kot. Te denganan kot may masani niyasyo mamusis pakiman kilang. You glory. Hakot masani makabang kelang kapan kasinan tapon sakayat o niya sumipan kot mo the gateway mo ibang puluk nan peten paipo o yi wasa makabang kelang masani me ito wasa magsaka kelang manamanan kot ren Jesus niya tawa mo itong atamaw kalangan ng kauno Makom yaman marorong layat apmi minan ray rentami patpatuan. Akom der mo elong ya. Akom mugtak yang kauno. O pagmangi am sutarkan kors. Iban ko pausedin ang masang watawatit. Irajujik sidisak tuwaw emasani. Jesus ampil masani yung ray karasaras pochot. Sote aramas maskun men kakawit emen me maskun. Emen maskun. Pumapan wiyamet. Ira koros pan bubudiyong nan warawar. Sote chuntatok chumpatak kamen kinlabalabsang sumpatak. Ap chumpatak koros niyar pan. Teila melel repan kintuela ar sumpatak. Nan chirisek tuawo tene. Sote aramas maskun.
Kakare emen memaskun. Soje memaskun kawai temen memaskun berapa butuh koros. Is memaskun maintinta. Main kecaikan memalar, main. Masuk Christ na mau kecayang wata-wata yang aramas maskun. Kecakak miminan pukau masuk Christ na mau kecak maskun. Pagkanganan ko sudah pakai waktu kiyong cak kailok. Nganan ko sudah pakai waktu kiyong cak akatat. Nganan ko sudah pakai waktu kiyong cak lengar-ngar. Kecakak lengar-ngar ap kader mo ito. Sombukat karos kinata tarecha ap kader mo ito. Hagagak ko siya achiset lengar-ngar tapaki isang ray may sus kau nanum sarawyo. Ayang. Pagkirawiya may okot may sabong. Kahit yang kuburan coach. Remaksaban mo itong Christ na jamaur. Yikalipan kamakalik chata. Pagkasama uyat 10% coach. Ruong kaya kasampal. Yawasak sa mimiya. Nan masanan coach. May pagtutok takin kasalita may maurin na ramas. May samin. Kasi ang balik ko bukaw, ap memaur ke maur samin. Kailok. Sudah pausan ta nilimpak. Kalangan ng kauno. Pagkita na nagkasampal kiniya tawat patak masa ng coach. Kasatir wiyaki. Maniyasyo magsamiyan ng pukok sa maular. Kambakabay. Nan pali silu may kusuya. Nitsabin watawato. Nan soon walu. Nan song siluwat. Tsaka kilang. Lian kamalo. Metwadak chala ramas. Kusin na to. Iraikan mamiminan. Puko. Mekin kusuya masan ng coach. O kalangan ng coach. Ye Jesus Christ. Nan song siluwat menya maksami milole. Kaya uyuya. Haramas makin popo sa masan ng coach. Hapkat katek maurun metrikan. Teksa miminan maurun diyo. Makin porsakin sarawi. Ap maurkin maur makaiteng kuburan coach. Hagtawatong kauno atamaur. Tramo itong kauno atamaur. Paikalip makakaninig chala. Ikalip makakamayog chata. Ikalip makakamaranik cha. Ikalip makakiyong cha mausautuk. Harkapang ako diraikan mem plata puen pek yung kauno. Diraikan mem maitong kray saral maur. Diraikan maklangatar manamanang kot. Hale tir kisakiseng kot. Kilo kaya toror. Timma naman kan makot kisakin rail. Hallelujah. Metabe. Mawya babakot. Hap kailok mimre rail. Karitak takin taula. Pag sapat-patahan ka makot pinit manaman. Kot pinit limpak. Hap suta pakiw takalang ata manaman ang kot po na tamaur. Uimaw yaw tig tak kailok. Hariman pagamang mangalayat sudah sana mawang komoy. Ay man komoyan makong ya. Uy pa kong komoy. Hikarapan ay man siya wasat. Pagsangka klase at sa maur pagbuksarawi. Katetem at wata klas. Klas magsapan kilang kiping kita. Tama ko na yung kusang. Tama ko na yung mimi. Niyasaw magsakat-kat. Nasaw bungin sisampe. Karen lang Christmas. Hallelujah. Erkap ngagigot. Melalan siyong mauksit. Himet modomot may mga tong siya. Ukaw na ko tiyang kapayata. Kasuketi kasansala sabad may masan na newo mong yung. Makumyaman. May pakong kaun Jesus. Hakamoy talasong kan maramas kinintakin ko mo.
Tayo pinakabagap. Siwa kuot manaman. Kuot limpak. Kuot yeyas. Sa kapangakyang umulot, melalis kami. Nintunong kateti ang kidlot. Nanipro payo isa kriyaw. Mesamasan o kansang katlas mauriyaw. Sabun masan ang load, ong ye, ong koros. Me patreng ye klokpot paren kak. Yang rong load. Saumasan load. Kapayata kit koros main ko tawlap. Pusang kakitawan alwat into na umasa ni Jesus makumahal. Mo'y talapin ko mo, aramasya lalawi ko mo. Katangkin ko mo trapel. Kantibi ko mo. Uyakaway ko mo ila ko mo'y talamapat koros pwede mo pagong kita ramas. Pagkatawag ko mo loot, belal maura naman kits. Sa terchatan kisolang mangsam. Lord, Christianity, Father God, is not the religious. But the Christianity is the born again Christian, Lord Jesus. It's a relationship, Father God. Kalangan kiyong kumangkot ang sumaksat. Iye kabagap, ngayon sarawi toka mong yung koros. Wato men pumpikan koros ang nan maurin sampa. Ong nasabon mong way. Pasan kaka-experience na lang pong sampawat. Niat mimi pong sampasan kak memor ki out of wayo. Memor ki limpak, memor ki papol, memor ki mauran paweti. Kabunga marami. Marami men sansala, marami meling-aling la. Siwakot, kalangan ng kumi. Ipatang meman kiyang kumuyat kaping kasaba kalangan. Na maramiyat count Jesus Christ. Amen. Amen, amen, kalangan, kalangan.